chunglam a kona phattheina kachang khapoi, kamu khapoi tia nagel ji em? Midang navet a, amaho khu avangpha uve tia nagel ji em? Ipi dia kathum ho hi lolhing lou ahidem? Ipi dia eipeh lou ahidem? Kataona hi kana lou dan ham? Amaho sangsanga kipoimo joh a, sun le jan a kataona hi asan lou ahidem? Ipi dia kataona hi asan lou ahidem tia hi nagel ji em? Hitobang ho chu nana gel kha ahi ahile, hiche video hi nang ding leu leuvin o. Ajeh chu, nathil nei, nachan chunga kipa dan nahet lou jeh ahi. Chan chungin lunglhai jin, nanei khamkham chunga kipah le chun, chutile mabana jong phattheina nachan joh ding ahi. Nathil nei ho chu jachatpi hih beh in. Nathil nei najachatpi laisea chu kipah thei pon nate. Ven, nathil nei tobang chu anei jou lou mihem asang asangin aumin ahi. Nisea chunglama kona malsomna phattheina te ho ichan u hi nahaimil ji ham? Haimil hih in. Chunglama kona nisea phatthei ichan te ho ana veu hite. Akhatna a, hiche ka video navet theina jeh chu smartphone nachoi jeh ahi. Ahivangin nachoi tobang, hiche smartphone tobang choi jou lou mihem asang asangin aumin ahi. Chule nisena twitheng don ding nanei jin, nadon vahset thei ji. Ahivangin twitheng don ding nei jou lou mihem jong asang asangin aum dapoi. Lockdown sunga in lim noija oi vahsetna neh ding nanei jin, sun le janin na cooker u akiphit jing thei jin ahi. Hinlah ven, mihem asang asang cooker phit ging ding nei jou lou, neh ding nei jou lou mihem atam lheh in ahi. Chule chuhlai ahin, nipi lai ahin, tahsa choldamna ding mun nom tahtah nanei jin ahi. Hinlah tahsa choldamna ding mun jeng jong nei jou lou mihem asang asangin aume ti hi haimil hih in. Chujongle thu kisei ho jathei le ngailha theija i um jong hi kipa ding ahi. Mihem asang aja thu kisei ngainoma, janoma, jathei talou mihem tamtah aumin ahi. Chan chunga lunglhaina le kipana nanei theija ahile, mi vangpha tah nahi, nahinkho jong genthei ponte. Mi neina thangset jinga ahile vang, itih tah jongle lungmong hiloule kipah tah in hinkho mang thei pon nate. Achaina pena dingin, chunglama kona mihemte phatthei ichanna te ho hi gah veu hite. Tuin vang nangin lungmong selin haina hu nakilah thei jin. Pathen in minute 1, minute 2 tobang nahaina hu nalah mangpeh tale, ipi ti hinkho namang dem? Gah gel in. Lungmong selin nahai thei jin, thu nasei thei jin, ima jouse nabol thei e. Hinlah, hai thei talouva mihem asang aja um hi sumil hih helin, chan chunga kipa utin, nisena hiti ho jouse ichanna chung uva hin Pathen hi thangvah jing u hite ve. Pathen in kataona asangpoi, kataona ajapoi, kataona eisanpeh lou ham, tin gel tahih helin. Pathen in nataona asangin, nang joh in nahetthem lou joh ahi. Ole, khatvei dingin hichan hin ana ngaphot kit hitiuvin. Ka channel a eina vetpi ho jouse chunga nachung cheuvin kipa thu kahin phong kit in ahi. Mabana jong sanga la phajo le hoijo chu hin boldoh theina ding uvin kisupport to jing u tive, kakipah e.